Akampani ka Promasidor pamo no mulabasa wa ZNBC bamiletelako programu we lyashi lya pano isonde. Ecungulo ba mwana mayo mukwati wa misengela pamo nga pe kuli programu we lyashi lya pano isonde. Nine muntu wenu Oswald Chatengwa. Mukwai pali ba mashini pali ba Vincent Munalula. Natukwata ilyashi ukufuma ku calo ca Madagascar, icalo ca Mauritania, icalo ca Singapore, icalo ca Serbia, ukubikapo ne calo cesu ica Republic of Zambia. Cakutotela ngashi ba mwana mayo ukusanga ukutila tulendela naimwe capamo muli programu ilyashi la pano sende mukwai uko tumishimikila ilyashi ukufuma mukwai mu ntunga ishalekanalekana kabili mu ncende ishapusanapusana. Cisuma mukwai, ni programu ilyashi la pano sonde iitungilwa na kampani ka Promasidor pali ino nshita. Katumfwe imbila. Bonse twalishiba ubukankala bwa kulya bwino mu kukula elyo no kuba aba maka. Mukaka wa Cowbell te ma vitamins 28 elyo ne fikabilwa mu mubili wakwata fye, walibikwamo na ma vitamins yasano ayakankala nga nshi ayo twita Vitarich. Mwaliba vitamin A iyafwilisha amenso ukumona bwino, vitamin C iyafwilisha ukulwisha amalwele, vitamin D na calcium iyafwilishako mu kukula kwa mafupa elyo na meno, vitamin E iyafwilishako mu kucingilila kwa mubili, elyo na vitamin K iyafwilishako ukukwata ubumi busuma elyo na bashilika ba mu mubili abakulwisha amalwele. Pakukwata ubumi busuma elyo na maka, cowbell fye iyakwata ama vitamins eimilenga ukusalapuka. Cisuma mukwai, ndecetekela ngefyo namupwa no kwishiba mukwai icalo tucili tulelosha ukwibukisha mukwai umufyashi wesu uwabalilepo ukuteka cino icalo, aba ni bashikulu ba Doctor Kenneth David Kaunda. Ndecetekela muka lelo nakuba umubili wabo mukwai waciba kulya ku Choma ku citungu ca Southern. Ndemona mu bushiku bwa mailo ukaba kulya ku Mongu, elyo mukwai inshiku ishakonkapo bakatwishibisha mukwai ifyo ubwanshiko bonse bwalaba. Mukwai kanshi nakuba kwakulaba mu ma provincial centers monse. Mukwai umubili wa bayashi bashikulu ba Doctor Kenneth Kaunda uli no kufika nge nshila imo mukwai iya kulanga ukutila mukwai ali mufyashi uwasungile cino icalo. Ali mufyashi uwatulubwile icakutila mukwai na uno mutende tutangalamo, mukwai na muno buntungwa tutangalamo, ni pa mulandu nefyo bashikulu ba KK babombele icalo. Mukwai ali ni mpalume, kabili ali ni mpalume teka teka fye, lelo mukwai ali ni mpalume uyo muntu uwasakamene cino calo maka maka ukwambila fye calo cesu ica Zambia, icishi conse ca Africa, na mu ncende mulya mukwai omo abantu baikele ku munga wefwafwa. Bantu bamo mukwai ababikile ukuti umuntu alicindamisha, e mulandu lyonse mukwai baletweba pamutende ukutila we muntu nga filya Yesu Kristu asosele ukutila uletemwa umunobe ngefyo waitemwa we mwine. Kanshi mukwai ilo tucili tulelosha ngefyo mwashiba mukwai balibike nshiku 21 usha kwibukisha abayashi na kuba abali no kushikwa mukwai palya pali citatu pa 7th July uno mwaka wa 2021. Kanshi mukwai kwakulaba fye ukwibukisha ukulosha, ndecetekela imilabasa yonse ngefyo caba mukwai tulisha fye nyimbo sha cililishi teapo peka mukwai na muncende fye shalekanalekana. Ndecetekela mukwai na kuli mweba nensu makamaka bakwate fikulwa fya malwa na matuka mweba alisha mukwai nyimbo sha kabitiku. Filafine na imwe mukwai mu matuka yenu mwalalisha fye nyimbo mukwai isha cililishi ngokulanga umucinshi kuwali kateka wakubalilapo kateka wa calo ca Zambia abani bashikulu ba Doctor Kenneth Kaunda. Kanshi mukwai konsoko mwingaba konsoko muli mukwai twinga twalilila na kucilisha okupepela ulupwa ulushele mukwai elyo fye ne calo ca Zambia pakuta mukwai umutende no buntungwa ubwa abafyashi babombeshe okumona okutila twabukwata mukwai bwatwalilila. Kanshi tatulingile twasuminisha omuntu wingalafu okuleta mpoka ngefyo aba bashikulu ba KK ali muntu umo uwabikile icalo pa mutima, ushalefwaya mukwai ukusumya umulopa, ushalefwaya okuleta entulubundi, uwalefwaya abantu ukwikala mu mutende. Mukwai te apo peka ilyashi limbi kuti twacinkula bakomfwa, ndecetekela na mumona mukwai ifyo abantu balekunsauka ni cikanga ni cila bushiku. Mu bushiku bwa mailo ndemona abanensu balisasabankanya ukutila ba mochari ba mu fipatala maka maka muno Lusaka ama mochari mukwai nayesula musaini musaini mulya basungila abafwa mukwai nafisula napakubika tapali. Kanshi tulepapata, tulelomba ba mwana mayo mukwai konse uko mubelele. Abengi nga twapita tuleipusha tulesanga tabafwele ama mask nga waipusha ninshi ati yoo muno mu makomboni tamwaba corona, corona yaba ku mayadi. Ala ba mwana mayo ubu bulwele tabwaba ati ba ku mayadi ba mu makomboni bonse ku kunsuka. Batile uwakwebele imfwa ya noko mutanshi mukwai cikankala. Cikankala te kulolela cakufikila elo walakabakaba. Mukwai batila nalikwebele tabulapo. Lelo ico twingalomba, maka maka kuli mwe balemoneka ukuba abacenjela katwishi nga e kucenjela nga e cinshi, lelo mukwai kuti twalomba, mwe bashilefwaya ukulafwala ama maski, twamipapata, kano fye nga cakutila mwalisuula imyeo yenu, ee lyena, cawama ifyo fine mwebene muli mweka, Tamulepalama na pa banenu aba kutila limbi kuti mwababika mu kayofi. Lelo mukwai ico tulepapata ca kutila, uwakwebele mfwa ya noko mutanshi. Mukwai umupama pamo nao utule ngoma, twilalolela pali nalikwebele, pantu batila nalikwebele tabulapo. Lelo ibakeni, tulekonkomesha na kabili, ibakeni ubu bulwele namumona mukwai ifyo bukunsawile abantu. Te bulwele bwa mu Zambia fye mweka iyo mukwai, bulwele bwe sonde lyonse. Ndecetekela mwe bakwata ifitunshi tunshi limo mwaikalako panshi mwaamba ukutamba ifyo bamunyinefwe bakunsawike, ifyo bakunsawike ku fyalo, ifyo balekunsauka ukubikapo fye na mu calo cesu ica Zambia. Ala tulepapata nga mwafwa mukwai twakonkomesha ifyo twakokolapo twakomailapo. Ni pa mulandu wa kutila mukwai umweo Kanani, ala mayo umweo nga waulufya umweo taumoneka. Twapapata, ibakeni, akutalukeni mu cinkukwenkukwe, akufwaleni ama maski, akuisungeni bwino. Mukwai nakuba ubuteko bwalibikako no muti uwa kulaswa mu nyeleti. Filya fine mwaya ku ncende uko balepeelela umuti mukwai filya fine bayamilasa pakutila umweo wenu wabako mwana kubela. Lelo tacilepila ukuti nga mwalaswa nomba muleke ukuicingilila iyo. Kulaswa fye pa kutila mwaba aba bumi bwino bwino, pa kutila nangu akashishi kaisa mukwai filya fine katanuka. Lelo icikankala, kuibaka. Ama mask mwilalaba. Talukeni mu cinkukwenkukwe. Mukwai uushumfwa pa tunono na pa fingi teti omfwe icilekabilwa kubaka imyeo yesu. Cisuma, muno musumba wa Lusaka, ba kapokola mukwai balefwailikisha ifipondo ifyo ifyailetasha mukwai Bureau de Change, ekutila mulya bakaushanya indalama isha ku fyalo fimbi ne ndalama sha mu calo. Mukwai pa Bureau iyabela palya pa Lewanika Shopping Mall kulya ku Woodlands, ndemona yaba fye iyalolenkana na Woodlands Stadium. Palya pa mall mukwai ndemona cali ni pa 18th June ne nshita ya lucelo fye muli ba 9 koloko elyo ifipondo fyaile naifiipangasha ne fyanso no kuya ingila mu cikuulwa nge fyo tulandile mukwai umo bakaushanya indalama no kuya pikita abalimo bonse no kupokolola indalama ukufika fye na ku cipendo ca 64,000 kwacha ne mpusho fyaingila na pa cani. Lelo mukwai kwena nge fyo twaishiba bakapokola baliba abaswangana. Mukwai balaikata ifi fipondo. Ici mukwai catwibukisha ndemona ne lyashi na mwe bengi namupwa ukwishiba uko mukwai shing'anga umo baishile mukasaula fye ukumwipaya ku bantu abo apeleko lifti alefuma mukwai kulya ku kabwe. Mukwai abomfya uluse filya batila uluse lwalile nkwale kansende abantu mbasendeko mbafishe ku Lusaka. Kanshi mukwai asenda kana kantu asende fipondo efyo fyabatitile pa nshila fyabepaya. Fyapokolola na motoka. Ndemona mukwai iyi motoka baishile ikatila kulya ku Chilenje muno musumba wa Lusaka. Ifi fiyene ifipondo kwena fyonse balifikata apali na namayo. Elo nga mwalolesha mukwai bali abana abanono aba ma 22, 23 years. Ala cabulanda ba mwana mayo mukwai ifintu fya musango uyu tefyo cifwile ukuba iyo. Mukwai kulya ku Kitwe kwacinciwa babili ukufuma amalyashi pa 0963 93 77 07, 0963 93 77 07. Mukwai kuli lyashi lyakutila kuli namayo wapusunswike uwalefwa ukupofula. Ati mukwai aleti fye nga aleenda kwisa mona fye akafifi kaisa pa menso linshi aleka ukumona. Waleba fye wakupinganya ukumubwesesha ku ng'anda. Ndemona fyali ukuti abantu bakwa Lesa ekuibimbapo, ekuyaisanga mukwai kwacinciwa babili kulya. Ndemone bamwafwilishe. Ni pa 0963 93 77 07, 0963 93 77 07. Kulya mukwai ku Happy kwa Mupembesembe nako kulafuma malyashi. Ndemona ni 0973 50 26 08, 0973 50 26 08. Kuli umuntu mukwai uwalelota balemufya pamembya, ati mukwai ngalisabuka uluchelo kusanga fye umubili wonse naufimba. Icalemufya pata caleishibikwa, icakuti aleti fye ng'anda yamo mukwai membya ayo kumembya, ecalengele abantu bakwa Lesa mukwai kubyo kumukunkumbo kumwafwa. Ndi pali ino nshita ukulingana panuma ya kutangatwa. Ilyo lyashi ni pa 0973 50 26 08. Kulya mukwai ndemona kukitwe kwine kuusakile ukufuma amalyashi, eko bashikulu bantu bamo babomine amatukushanda, babomine mfwila kubena mwabo elyo nomwana wabo. Ilyashi lyakutila aba banakulu bantu mukwai balikwata umwana uwalelwalilila, ekwima ukuya nomba ndemona kuli shimapepo umo nokuya ati bamupepelele, ati uyu shimapepo ekwisatila awe ini okulingana nomupashi wanje bati abena mwenu imwe mayo ni ndoshi ebalowa nomwana wenu. Banakulu bantu balefuma fye mwitempele mukwai fye balutonkwele kuyashangila shikulu bantu kwena kwali kupuma icakuti mpaka ng'onta afwa nokufwa. Ici mukwai nacileta obwafya nomwenso icakuti bashimapepo kabili balaeba abantu ati ulya ni ndoshi kamwipaye. Awo tefwe cifwile okuba telyashilisuma okufuma kulya kukitwe. Twabutukila palya palwansha mukwaye kulya kulwansha nako kuli lyashi lyakutila kuli umukashana bapumine kumwina mwakwe panuma fye yakupana nefyaishile citika. Ati ukulingana nelyashi lyakutila uyu mukashana mukwaye balemufunde fimbusa linsha ali mukupo okuti mune chibefi na mwakuti na mwakuti nga fyafine chiba kuba amafunde ya muchupo. Bebelenga waipike nkoko inondo ulingile wapela abene bang'anda umwine wa ng'anda ulingile okulya. Nomba katwishi na mayo kwaye lyamano okumfwa fye umwine wa ng'anda mukwaye fyo ndemona nobwinga bwaishile fika. Baupana bayaikala nokwikala. Uyu shibantu ekuyashite nkoko na mayo ekwisabula nenondo mukwaye aipika atwala na kuli ba landlord abene bang'andeyo basonkela ebwaya pele nondo. Bashikulu bantu bele achabashani mwandetele nondo ati okwena ine bale mfundo okutila ulingile wapela abene bang'anda ebaliye nondo. Ndemona ba landlord na bwefyo balile. Shikulu bantu umulumi aleisa mukwisa okwipusha ngenondo ndemona ekuti ayo kwena ninja apela abene bang'anda bantu bale mfundo okutila abene bang'anda ebalingile okulya nondo. Ebele yo bushefe bakwebele batide omwine wang'anda mulume te landlord yo. Ndemona mukwaye baikete kwena balili bata ba landlord bene mukwaye bashire mupususha limbina fero tulelanda mukwaye ngeule ule tenkanye ili ashokufuma kulya kulwansha. Mukwaye twaya iposa kulya kukamatipa ekwachitike ilyashi ndemona ilyashi ilya bipishanganshi oko mukwaye umukashana aishile sangwa mukwaye amenso nayesalika lelo chayeseli amenso echitachishibe. Lelo ndemona kumaka kwalesa kabumba mukulu efe kwali kumwafwilisha. Ndemona mukwaye ili lyashi nalyo lifuma mukwaye kulya kwashansha kukesisi kukawama kwashansha kukesisi kukawama lifuma pa 0968 002081, 0968 002081. Mukwaye kulya kwashansha kukesisi kukawama ekulefuma mali ashingayo makamako bamwafwilisha uyu mukashano walefa okupofula ni pa 0968 002081. Ginger, onion na garlic ekununkila kutatu uko olupwa lwandi lwatemwisha mu mipikile yandi. Efyo ncita fye kushita onga ya ginger, onion na garlic pantu yumfwika nokununkila bwino mukununkila okushayiwanina nga nshi. Onga ya ginger, onion na garlic yalikwata obusumo obwalundwamo mu mulyo wabamo elyo yapangwa n'efya kyene ekisuma ifilenga efyakulya fyenu ukununkila bwino. Onga eyafwilishako bana mayo. Cisuma mukwai, twacilalanda pe lyashi lya kulwansha kulya nako kwine kulwansha ndemona eko mukwai shikulu bantu umo bapusene no munankwe panuma ifyaishile citika pa malilo. Ati kwali amalilo, uyu shikulu bantu alifwilwa umwina mwakwe. Efyo umunankwe aishilesa mu nshita ya cungulo no kwisa fika fye ukwisa upwekele uyu shimfwilwa no kumweba ukutila kwena nacisa fye mukucefya, kwena auba niwe ufwile nga nacikala pa ng'anda amalilo nga nacilabucesha fye mpaka ukukushika. Nomba apo mwina mobi afwile nshaikalepo, nabwelelamo no kubwelela. Umunankwe ebele cinshi? Ebele yo wishibe fefo fine auba niwe ufwile nga nininda pa malilo, nomba apo te iwe nabwelelamo naya namukucita ifyo ndefwaya. Eci mukwai calipesha amano, lelo atile kwena nabapusana nganshi no munankwe teshibe omwaciloseshe elyasha okufuma kulya kulwansha. Twayaluluka mukwai, twaya kulya kumbala mukwai, kumbala kulya nako ndetasha makamaka na bamunyinefwe ngefwe nalesoyo mulungu wapwile abatwafwile ukututwala mu ncende shalekanalekana no kutulisha kwa malyashi. Ndetasha mukwai na bashikulu ba Alfonso Mulenga abangalile isukulu lya Little Poland Academy, nakuba mukwai baba mulya mwine mumbala. Ndemona mukwai ababomba utumilimo twalekanalekana ukwafwa abantu, ukwafwa icalo makamaka mu fyamasambililo. Ngefyo mwashiba mukwai, ubuteko kwena bwalimya lulu wakumona ukutila abantu bonse mukwai baibimbapo pakutwala ubunonshi no buyantanshi bwa calo ca Zambia pantanshi. Kanshi mukwai bashikulu ba Mulenga kulya kumbala mukwai balitupokelela obusaka, twaya na pala pe sukulu lya Little Poland Academy oko mukwai twasangile abana kwena balesambila obusaka. Twatila wembala ile ya pantanshi ba mwana mayo epashili pakuleka. Mukwai kulya kwine kumbala kuli ilyashi lyakutila kuli shikulu bantu ubomba mukwai umulimo usuma nganshi mu buteko, bamusangile mukwai nafwa naikulika ukubomfya mukwai mosquito net. Ilyashi lyakutila uyu shikulu bantu kwena aliupa, alikwata n'abana n'abakashi, lelo alisa afuma pa ng'anda nokuya pa lojimo. Lelo mukwai uluchelo ndemona abakasha n'ababombela pale bamwene fye loji taile isuka, rumu taile isuka, umuntu talefuma. Baisha ukukonkosha umuntu te wakufuma. Ndemone fwe baitila abantu kwena omu muli umuntu talefuma, pantuleni chibi. Ekwisa sanga fye mukwai bashikulu bantu aba n'abafwa n'abaikulika ukubomfya mosquito net. Ala lyashi lya bipe, lyashi lya bulanda okufuma kulya kumbala. Nacilatasha omukalamba wandi bwana Alfonso Mulenga mukwai wangalila Little Poland Academy uwacilantumine lyashi mukwai pa 0977 340799, 0977 340799. Ebele yokwena kuno kumbala nakutalala ecipesha mano mwana mayo. Kanshi mwebale ya kumbala fila fine kulaya namuipangasha obusaka efya mpepo pakutile myeo yenu taili mukayofi. Cisuma mukwai, nifo fine kampani ka Promasido ekatungilila no program pali ino nshita katumfwe mbila. Eya balumendo n'abakashana, mwalishiba utupata tumoneka utunono tefyo fine chimo na Drink Opop. Eya akapepala fye kamo ka 5 gram ka Drink Opop kupangamo 2 liters ya Drink Opop iyumfwika bwino kabili ilatalalika ku mukoshi. Ee nifyo fine tunono lelo mulafuma iingi. Nweniko Drink Opop ipya ukubika fye na Cola. Drink Opop ilapwisha icilaka nangu chingakula shani. Cisuma mukwai, ndemona kuli bashikulu bantu abancinkwili abakulya kukitwe ni bashimapepo abatile mukwai mbilishisheniko mungafweko ati twaliupana no mwina mwandu uyu mwaka wapwile uushitisha mukwai isabi pala pa Chisokone Market. Na kubaba bashikulu bantu ni bapasta, bapasta balukuta lumo ngolo tusungile nga bakalemba welyashi. Lelo batile abakashi babo abena mwabo mukwai balipola nendalama 10,000 kwacha isha ku church uko bapolele mukwai tacishibikwe. Nabesha okutuma amalamya mukwai yalishima, nabesha okufwayana mu menso mukwai namukashika, lelo aba banakulu bantu tebakumoneka. Ndecetekela mukwai nga kuli aba abeshi baba banakulu bantu nakuba mukwai bashitisha pala pa Chisokone Market, bashitisha esabi abalume babo ni ba pasta mukwai ati balipola na 10,000 kwacha isha ku church. Banakulu bantu mukwai uko muli nga cakuti mulekutika bane bweleni shimapepo talesalika bwino ku umutima mukwai tawikele tacishibikwa uko muli ni ndalama sha chilonganino bweleni bwesheni ale fyakwa Lesa mukwai te fyakwangalako. Cisuma mukwai nomba chatufumya na mu chalo chesu icha Zambia twaafye ku fyalo fyana bene uko twabalila ku chalo cha Madagascar. Mukwai ku chalo cha Madagascar alo kukuli nsala kuli chipowe abantu ati mukwai balelya iloba balelya matipa. Nakuba papite myaka ine 4 takwabala mukwai akutona nangu kafula kamaka. Takwaba mfula mukwai kwaba fye chilala takwaba nakalikumbi kalangukilo mukuwalimo imyaka 4 mukwai yakumana. Ichi mukwai ndemona n'abachiputulwa chilolekesha pakupela ifyakulya sonde lyonse icha World Food Program n'abakuta ku fyalo efyalekanalekana okutila na bafwilishe echalo cha Madagascar pantu kwena mukwai abana bashele fye mikoli abana bashala amafupa pamulandu wakuti abantu balelalila eloba ku chalo cha Madagascar. Mukwai ku chalo cha Mauritania balikakako uwalikateka bwana Abdel Aziz pafyo bamupele milandu mukwai ya corruption. Na kuboyu atekelepo echalo cha Mauritania okutendeka mu mwaka wa 2008 okwisafika mwaka wa 2019 ilo bamufuampuilepo nokumupele milandu yakuti ili alipali bukateka mukwai alifufunkenye ndalama sha chalo nefintu ifyabipisha ichalengele bamusange nomulandu wa corruption nokumukaka bali mukaka. Lelo wena nakano kuti muntu wakaele balufyengo fye bantu bakaminamina eba muminamina eba mutwala na kuchile cha milandu. Lelo mukwai twalalola tumone bushoku kako kwakwe ali nokutwalira okuba mu chifungo atemwa bali nokumufumya pantu nakubati tabamupoka immunity achili na maka ya kubanga kateka kulya ku chalo cha Mauritania. Kulya ku Singapore mukwai bali kakako na kulubantu wa miaka ndemone ya kufyalwa 35 bali mukaka imyaka 30 pafyo aishile sunga chishiko wakwe medi ifya ile mukomena ku rumu mukwai ukwabula okulamupela ifyakulya mpaka omukashana wa kantu afwa kunsala afwila mu ng'anda panuma yakwikala enshita eitali mu rumu muba mukomene ukwabula ekyakulya ekili kyonse. Mukwai ku chalo cha Serbia kulya ku Serbia ku chalo cha Serbia kanshi lelo bachila chita celebrate happy birthday ya ng'wena iyo mukwai iikele myaka 85 munchende beto okutila Belgrade Zoo. Ngefe mwasho mukwai kwali befitesheni omo basungile efitekwa ifyo beto okutila amazoo. Kanshi uku kwali beng'wena mukwai nga mwalolesha naipwe myaka 85 ukutulopo yatotelwe. Ndakuba mukwai abanensu balachita fya fye neng'wena nangule chintu nga bachiteka batendeka ndemona batendeka uku chisunga kulabwa ukulemba obushiku chafyelwe na fimbi. Kanshi vila fine balasango kutila chapendelwe myaka chaikele. Kanshi batile ing'wena yafyelwe mu mwaka wa 1936 mu mwaka wa 1936 iyo mukwai kwena abashikulu ba Joseph Zulu bana ukutali pali ing'wena. Lelo mukwai na yikale myaka 85 kanshi lelo kwachiba celebration ya 85 birthday kulya ku chalo cha Serbia okusefya obumi bwa ng'wena. Kaba mwana mayo pano pene potwashina na programu ila shila pano sonde twachiba bonse nine muntu wenu Oswald Chatengwa pali ba mashini pachiba ba Vincent Munalula na Tila Lesa Kabomba mukulu wa mipale tusheni omutende.